Apni hosa te Isor laga ichha te pratna na kurise koile, Isor tu apni laga pratna nuhunibo. Apni hobo pare, pratna bishi Isor laga age te offer dile bi, Isor tu le ki koise? "I am not listening." Moi nuhunibo koise de. Kile bole, God does not listen sinner prayer. Isor tu ketia bi papi manu khan laga pratna nuhune de. Moikhan janibo de tu. Isor tu tai ketia bi papi manu khan laga pratna tu hunibole nohoi. Yate Psalm 66:18 koi ase, "If I had cherished sin in my heart, the Lord will not have listened." Jodi moi moi laga mon bhitor te pap thakise koile, Isor tu ketia bi moi laga pratna tu hunibole nohoi. Aji apna mon bhitor te dark circle thakise koile, sapha kuribo lage de. Apna mon bhitor te dark laga spot thakise koile, sapha kuribo lage de. Apna mon bhitor te na puncha laga cheez eta lui na pratna kurina aise koile bi nohobo de. Aji apni para etu sapha kuribo lage. Isor ke, moi papi manu ase, na puncha manu ase. Yate bi etu ase to. Moi laga mon bhitor te moi pap kurise koile, Isor tu kineka moi laga pratna hunibo? Kile bole, Isor tu tai pavitra thake laga Isor ase. Tai tu le pavitra thake laga Isor ase. Holy Isor ase. Etu nimite aji apni laga jiban te jodi apni laga mon bhitor te letera thakina Isor ke bisari na jale bi, apni kiman dangor church jale bi, kiman prayer center te jale bi, kiman ta Isor ke bisari na manu ke ani na apna ghor te pratna kuribo dile bi, ketia bi solve hobole nohoi de. Apni nijor laga ghor te, nijor laga jiban te, nijor laga weakness tu sapha kuribo lage de. Kile koile John chapter 9 verse 31 bi koi ase, "We know that God does not listen to sinners," koise. "He listens to the godly man who does his will," koise. Isor tu ketia bi papi khan laga awaz tu nuhunibo koise. Tai tu le Isor laga kam te kuria khan, Isor laga ichha te ja khan, Isor logote thakia khan laga awaz hi tai hune koise. Etu nimite bishi bar moikhan pratna kuria koile moikhan eneka Isor laga ichha te na kura la ami moikhan dikhi na ahise. Bible te koi ase, bishi bar moikhan Isor logote pratna kure, hoile bi we don't receive, moikhan napai koise. Ki nimite? Moikhan James 4:3 te koi ase to. Bishi bar moikhan Bible te, yate James te koi ase, moikhan pratna kure, hoile bi kile napai koile moikhan, we ask in a wrong intention koise. Moikhan ulta laga motive, ulta laga bhabna kurina manya nimite hi moikhan napai koise to. Gao nimite, pleasure nimite, moikhan laga ichha nimite, moikhan laga pratna, moikhan hi pabole nimite, moikhan mani thakia nimite apni napai koise to. Etu nimite aji moikhan bishi bar moikhan laga pratna tu le moikhan sapha kile na thaki jai. Moikhan laga jiban te ekta thaki jai. Ki ase bole? Pap, sin. Sin para letera kura tak tu le ketia bi apni laga pratna bhal nohoi. Sin para apni laga gao te stick kura tak tu le ketia bi apni laga pratna bhal nohoi. Isor tu khali tai laga ichha, tai laga kam kura, tai mani na thakia, tai logote bisaria khan laga pratna hi hune koise. Hazar manu aina pratna kurile bi, Isor laga ichha na kurise koile eku matlab nai de. Ekjon para ahina pratna kura tu alak ase. Hazar te ekjon pratna mon sapha kurina pratna kura tu alak ase. Moikhan aji yate bishi manu ahise. Na bocha manu khan, ai ko sobi pratna kurile bi, moikhan hosa para sapha para na kurise koile matlab nai. Hoile bi bishi manu aha karne ekjon para sapha para pratna kurile, tai la pratna tu matter ase. Apni kiman deri pratna kurile, it's not a matter. Lengthy prayer kurile bi not matter. Apni lamba pratna kurile not matter. But how you pray, apni kineka pratna kuri ase? Apni mon sapha kura para pratna kuri ase.